Un produkshon di Fundashon di Kurason den kolaborashon ku Entidat Públiko Boneiru. Saludos! Bon bini na Waya Bo Man, un seri di programa di idioma di seña. Boneiru ta konosí pa vários idioma, pero hopi hende no ta konosí ku idioma di seña. P'esei, nos reportero Shelaya i Mick ta ban hiba bo pa bo konosé kon man ta baila, kara ta ekspresá i silensio ta bisa hopi. Bo ta ban? Ey, ata bèl a zona, mi ke sa nan yega. Ban wak-e. Bon bini, danki pa bini. Awor aki boso bai riba kaya, bo bisa puntra hendenan kiko hende surdu ta usa pa komuniká. Bon, Mike, verder kijken, anto keda e tabla, boso nota e kontesta. Let's do this! Bon tardi. Bon tardi. Nos tin un pregunta. Si, un momento asina, mi ta djis un pons un rato. Ya, kiko e pregunta ta? Ki sorto di rekursa hende surdu ta usa pa komuniká? Ok, un hende surdu por usa WhatsApp ku ta komuniká via su telefon. E por usa un gehoorapparaat. Oh, mímika, usa su mannan, bo ta traha lèter òf bo por mustra. Anto bo por usa tòlk, un hende ku sa ora ku hende surdu ta splik'el ku su man kon pa e por puntra, hasi e pregunta ku buka. Ok, danki. Welke hulpmiddelen gebruiken dove mensen om te communiceren? Meestal bij dove mensen, of meestal, eigenlijk altijd, bij dove mensen gebruik je gebarentaal. Dus meestal met je handen, je voeten, mimiek. Dus dat is het zo'n beetje. Waarom ik dat zeg, ik heb een broer, hij, hij is doofstom. Dus dat was niet sinds de geboorte, maar na een operatie is het ontstaan. En als wij met hem moeten communiceren, dan moet het met handen, met voeten, met, of schrijven. Dat is ook makkelijk. En ja, dat is het eigenlijk een beetje. En je moet echt geduld hebben met zulke mensen. Dus ja, ik maak echt met mijn broer echt veel mee. Dus in principe is het handen, voeten, schrijven, dat is het een beetje. En wat dove mensen ook hebben, is een gehoorapparaat. Ja, of je echt iets ermee hoort, ik denk van wel. Want mijn broer, soms als er iets gebeurt, misschien iets valt op de grond of zoiets, dan reageert hij. Dus ik denk dat uh, ook uh, die gehoorapparaat ook een beetje helpt. Oh ja. Ik heb nog een vraag. Ja? Um, zeg maar, kan hij, je, uh, kan hij wel terugpraten omdat het zeg maar, later aan, dus hij weet wel hoe hij moet praten? Mijn broer eigenlijk kan niet praten. Hij kan wel uh, ja, uh, gebaren doen. En ook uh, je hoort wel geluiden, maar echt praten doet hij niet, want hij is niet sinds kleins af naar een school gegaan om dat te leren. Dus daarom is het bij hem echt moeilijk. Hi. We have a question. Yeah, we have a question. Yes, what is your question? What tools do deaf people use to communicate? Wow, there are a lot of tools that they can communicate with. Uh, what they usually have is hearing aids, what they get from the doctor. What they also do is sign language. Is also what they learn at school or from other um, in, in uh, places that they can uh, teach them the sign language. They also use body language when they talk, feet, hands, words, everything. And they also use writing because with words, you can write the words, everybody can understand. Yes. Okay, thank you. You're welcome. Well, nan kontestá kasi tur kos. Sí, bèrdat, Kasi sí. tur kos. Eri, pero kon otro nos por yuda un hende surdo? Tin otro manera tambe, por ehèmpel, mi no sa papia papiamentu pa ondertiteling ta yuda semper. Sí, subtítulo. Riba televishon. Sí. Subtítulo. Sí. I tambe tin por ehèmpel un app riba bo telefon, bo por pone bo telefon riba mesa i e app ta skucha tur kos i bo por lese kiko e hende ta bisa. Oh, interesante. E ta fásil, sí. Tambe tin pa ku reunion tin un app ku koló diferente anto bo por wak ken ta bisa e kos. Anto e Carmen tin e koló Corá i Johnny tin e koló blauw, tur kos. Ta interesante si. Un pregunta mas. Si. Mi a yega na kas di un hende surdo awor mi a pita pafó e no ta tende mi. Kon No, nos no ta por yuda yuda. esei? Kon, mi tin gana bai paden òf kon mi por hasi esei? No, bo mester swai hopi tempu i bo mester tin pasenshi. Pero hende surdo por haña akinan na Boneiru ku bon oido un un bèl ku lampi, ku lus. Ah, nan mira bon si. Si, i e lus ta den den kamber i bo ta. Primi e bèl. Primi e bèl. Anto e lus ta sende. I e lus ta sende. I tambe ku su telefon bo por rekonosé hende surdo semper pasobra nan tin semper hopi lus. Hopi lus. Pasobra nan no ta por skucha e sonido. Ah, nan por buti na vibrate? No, no, nan ta tende. Zun, zun, nan ta tende. No, no. Ah, interesante. Nan ta sinti, aki nan bo ta zzz, bo ta sinti, pero bo no ta skucha e vibrate. O komo komuniká ku nan pasobra manera Esra hasi señal, pero si nan ta mira bo kon e por sa òf kon bo komuniká ku hende? Abo, abo mes? Sí. Wak, si bo ta Pasenshi ta e prome kos. Di dos ta mustra bo kara. Pasobra si bo ta bira bo kara asina i bo ta papia, nan no ta no sa kiko bo ta bisa. Au, asina. Oke? Si, bèrdat. Esei ta bèrdat, bèrdat. Ke nan tin ku wak mi den mi kara, anto hasi señal pa nan mira mi. Si, si. Anto. I si si bo ta usa bo ekspreshon mas, ta yuda semper. Nan ta kapta e ekspreshon mas lihe. Awor si mi ke bisa mi mester ayudo. Ta un seña. Ta hopi fásil eigenlijk. E ta di mi na bo. E ta asina. Para, ku mi dede? No. Kon ku asina ke? Si, asina. Kla, that's it. Pero ku bo kara un tiki agradabel. Ah, no tristu. No tristu, no. Manera un vraagteken aki nan ku bo kara. Ah. Zuiver. Mi sali mane drupi no, mi kara sali bon. Si, e ta bon, e ta bon. Bon. Danki. Na ora. Muchanan nos ta bai hasi e himno di Boneiru dos frase mas. Anto, bo ta kla? Si. Nos ta kuminsá? Si. Ok. Ta kuminsá ku Maske chikitu ku su defektu. Tres bia defektu. Atrobe? Maske chikitu ku su defekto. Hopi bon. Nos ta stim'e ariba. Ba tur kos. Atrobe. Nos ta. Boso tambe? Atrobe. Nos ta stim'é ariba tur kos. Atrobe. Tin muchanan ku ta un tiki serio, pero nos ta bisa nos ta stim'é. Anto si bo ta stima un kos of un hende of un mucha, bo ta stim'é. Boso ta stima tòg Boneiru of no? Stim'é! Oké, muchanan, kiko bo hasi seña? Oh, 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 aki, si. Mas ku chikitiku. Mas chikitu ku su defekto. Nos ta stim'Ele ariba tur kos. Atrobe. Boso ta kere ku mucha ta kapta idioma di seña mas riku en e grandi? Wèl, ban wak e kompetensia aki entre kulturista Shaheidra Baromeo ku e hurado Maxima. Anto kiko ta pasa? Nan ta ban challenge pa e trofeo aki. Ban wak e. Esaki ta tur pa e siman aki. Wak nos otro siman atrobe ku challenge nobo, seña nobo i hechos di idioma di seña nobo. Danki!